Leh siamsinte kithathawn chiat ding chia, a masapen a opening program hon uap thei nu leh pate leh chief guest a zahtak huai chief guest leh opening prayer neihsak ding a zahtak huai EBC a DS M Zalian kiangah kipahthu i gen a, huchi mah banga member hon paikhawmte na vek un a Siamsin Pawlpi min in a kon a vaidawn ahi. Tuni a kihou lak ding ahihleh introduction of games bangbang kinei ding a chi ahi a. Hiaite a banban a simkhiatna kon nei nawn kei ding a, himahleh tuni a teng a lamsam deuh neng kha a grouping wise deuh in kon gen ding a. Tuni a game kimawl dingte ahihleh veteran nupi papite, nupi leh papite kha final chih louh a vek a kipek suak ding ahihman un a, unit chih ten na nupi leh papi team te uh kha ana pai khe mai lou a, final chih louh a dang tengteng kha tuni a pek pei ding ahih ziak un a, veteran men's te leh veteran men's te leh women's te ana gen chiat dingin i kisasak ahi. Huchi mah bangin a, hello. Huchi mah bangin a, numeite leh a tam thei pen game kha kizou ut ahihna, numeite bang leh niteng a, tuni bang first round na vek ua pek kha ding dei, na vek ua pek kha thei ding dinmun a om na hih chiang un a numeite bang leh, huchi mah bang a pasal team te bang leh, huchi bang a tuni a play om di khempeuh kha vek a, game om teng kha kimawl kha thei sim vek ding hihna ziak un a, kuamah pai thang lou a hun chetchet a kimawl ding chih a kideih ziakin a, unit lam a ten hun khan maintain leh uh chih kha kon chiam kha di hian lan. Hun tawp tak a pat in a gen sa. A hun kha, play time kha, a kikim baih kei leh, hih tom ding chih kha, i theihsa vek uh ahi a. Huchi mah bang a kikim baih lou hihna ziak in a hon hih tom bang hon om khak leh hehlou in a, hehmai lou in a, a nawn chiang a i kimawl nawn khak nang in a, zoh teitei sawm ding in pan la chiat ding in i kitheisak nawn nawn ahi. Tuni a kimawl ding ahihleh football te, veteran men's, veteran women's leh men's leh women's te kimawl ding ahi na. Huchi lou a hun tom kal a gap hon om ding a, sun gap leng kha minute 30 gap hon om ding a. Huai sung in a 100 meter race numei leh pasal leng a kisai ngal ding a. High jump, long jump pen kha a mun ding a ken khel a. Huai pen kha hun dang chiang a ding a, suan ahi thak a. Huchi lou a, tuni a kimawl ding i chihte kha hiai teng ahi a. A hun chet a i pat theih kei leh, a kimawl hun kha hon kihih tom ding ahihman in a i kitheisiam chiat chiat, i kitheisiam chiat ding a, unit chihte, thathou leh phur tak a non kuan ziak un a block lamte leh ka kipak mahmah ua, block lamte deihkhop in kisai leh unit lamte non kuan lou chiang ua, sport chih bang leh lohching lou hi na. Na vek ua tung ua tuni a non paikhawm siausiau ziak un, block sik leh tang in a Siamsin Pawlpi Imphal Block ka kipak uh hi chih kha kon gen la, ei ting kon zou di. Kipak e. Hello. Sports Secretary na highlight tomkim tak hon gen a, kipahhuai i sa. I lak a advisors te, chief guest tel lou in khat a hong om thei a, amah Pa Kaizasong ahi a, Game Village apan ahi a, kipahhuai i sa mahmah, amah thugen tom a neih nop leh hun zang dingin hun i pia ahi. Tuni in a, Siamsin Pawlpi Sports Meet neih ding chih kha heutute'n a hon gen uleh kei leh ka na kipawng kha lou pah. Tek sim tapi himahleng, ka hong kuan a. Ahihleh, den bangin chu ka na heh sim a. A ziak chu arrangement kha gate teng bang a i chia, ei Siamsin Pawlpi te welcome chih khawng ana kitak di ka sak leh, ana kitak ta lou. Huai a gate teng ven suak. Huai kite ia, main stadium a lut suk in ia va kimvel mu zou lou. Ahihleh, huai a sang a te lamlam phone tou in, i president pate hon zonsak dou. Chih dan kei chu. Huchibang ahi a, tangvalte hi, tuailaite hi, hiai sangin neuchik vel zaw deuh leu chin kon deih mahmah. A bang teng hileh, pan thei dia i om tak ziak un a, fel lou lua bel na hi kei uh, fel thou sam na hi uh, chih ka hon kipahpihna ka hon taklang a. Huai banah tuni a kong telna hi, sports item te uh ka et leh 100 meters race chih om in chin, na omsak lai di ua mah. Hiai 100 meters race hi lunglut huai ka sak mahmah khat ahi a. Khovel pumpi a kitaidemna 100 meters race a 9.8 chih hiam khat seconds a tung uh ahi a. Hiai a ei mite leh huchibang a zuan gang thei om sam lou di hia. A ziak chu hiai 100 meters race kitaite nai chih pen en kha ki practice a, sum leh pai tel hetlou a, siam thei ahi chu. Tuni'n a khovel pumpi a a hat penpen 9.8 seconds a 100 meters a tai zaw leh ei mite kha 7 minutes bang, 7 seconds mai na tung ta lehang makhel di i hi mawk chu. Huai pen sum tampi seng hetlou a, en kha practice a, huai khovel pumpi a, a hat pente, a siam pente khen theih ana hi a. Hiai hi ei mimal in a, inn gei a, ahihkeileh kholak a tai khawng kizil in a hi lehang, huai khovel pumpi a kidemnate a a va tel phak chiang ua, huai a hat penpen bang chu, hiai a newspaper te leh a dangdang te'n a life history a hon suahna di ua, million 15 khawng, dollar 20 khawng, 50 khawng a va dawk uh chu. Hiai kha a zawng pen in leh i delh phak di ahi chu, i zil theih maw. A hau pen in leh a hih theih. Item dangte leh, badminton bang, ahihkeileh lawn tennis bang, hiaite kha a vante man tam in chin. Khalou maithei, hileleng 100 meters Siamsin pawlpite'n na hon pat uh kha, hon kipahpih mahmah. Nidang a huaite kha kihih kha ngeilou in chin. 200 meters bang leh hon introduce nawn un lang. 300 meters chih khong mah leh hon introduce lai leu chin. Hiai a 9.8 seconds a 100 meters huai sang a niam zaw na zoh ngeingei uleh bel, Sports Authority a Manipur a te lak a kha, state representative in a hiai te a guan thei di chih, kei bang leh hong genpih mawk di dan ka hi chu. Ana zou en leh i zoh ngeingei di hi chih ka hon gen a, hiai teng ka hon gen di, ka kipak e. I pai ding dan khatvei kon puang thak ding, item saulou nei lai a. Chief guest a hun pe nuam i hi a. Chief guest in a thugenna hun a hon zang dia. Aman thugenna hun a zoh toh kiton in president in makaih in oath taking i nei dia. Oath taking i neih zoh phet chiangin, oath taking la zou phet, i omna mun chiat a ding hiam tu hiam a lai hih tak leh leng, thumna, thumsakna, Imphal Block Sports pumpi leh kimawl dingte ding a thumsakna, Reverend M Zalian Guite in a hon nei dia. Aman a neih zoh phet chiangin, chief guest in a sports kipatna ding a kick off hon nei dia. Huai hi opening ceremony i zohna hi ding ahi. Block in a nungak nih suanhuai mahmah nih a kinei a, Miss Biakmawi, hiai lam ah hong pai phei hen la, Miss Biakching, hiai block te tent sung a hong lut dingin kon theisak ahi. Nou na hong tun ma uh hi next item kipan lou ding ahi. Nisa lak a din den deuh pam mai kisa e. Hiai a ding deuh a nuam zaw deuh dia. Chief guest kha president in a tutna pan a va pi dia, a hon tonpih dia. Amah presentation thupi tak kipe thei chu block in nungak nih neite'n thu a gen sung a dinpih ding uh ahi. Chief guest a hun i pia. Block President, Pu V Ginkhenpau, Advisor, Pasong leh Divisional Superintendent ABC a, Reverend M Zalian, banah Field Superintendent Reverend L Khaikhansong, Block makai tengteng leh unit tuamtuam a makaite masapen in a, hichibang hun hoih piak a ka om ziakin a na tung uah kipahthu kon gen masa hi. Chief guest chi a min a lian mahmah, nervous huai ka sa mahmah, zan nitak zan lai in a nial theih nawnlouh dingin a thu piakin ka om a. Huai dungzui in a program vuaksuak a om sangin, ei leh kingaina mahmah hi chiangin chi'n a tuni'n a ka hon pom a. Huaiziakin a hun dang a chief guest te thil keng bangbang khong hi bang hon kikeng zoulou di chih ka hon gen masa ut a. Himahleh tuni a Siamsin Pawlpi Annual Sports Honkhiakna ka gen nop point bangzah hiam omte laka, a khatna hileh, Games and Sport hi khenkhatte'n a kinakna di, kimelmakna di in a i na zang ua. Hiai Games and Sports pen in hiai tupleng i mai kei a. Vengtuam leh vengtuam, unit khat leh unit khat kimel thei ngeiloute kitheihtuahna, a kipawl ngeiloute kipawlkhawmna, kilawmtatna dia i zat uh huai hi hoih ka sa. Nidang lai in a games i kimawl a, football i pek chiang a, a zoute'n a zu leh khamtheihna a lawm ua, a zouloute'n a zu leh khamtheihna a kisiat pat ua. Hiai pen hi nawnlou in a tu chiang in a sports pen kipawllimna hi di, lawmbawlna hi di, kituahna kilemna hi di chih hi ka hon deihsak a. Huai chiang a talent ana nei bik deuhte'n a, mi'n a hauhsakna in a zang ua, khosakna in a zang ua, nek senglou muhna in a zang ua, en a liau senglou lianna in a zang ua. Hiai pen hi tuni'n a sports person te, sport a talented mahmah leh lunglutna neite'n a, kuapeuh in a, nekpi an theihna thil ahi chih thei a, chih taktak a khamtheih a kibual lou a, sports hi i hih hi ka hon deihsak nawn a. Huai zoh chiang a siamsinna toh kisai a i pawlpi neihsun ahih ziakin a tutung MPSC exam a, a bikin a siamsin pawlpi member te laka mi khat kia in lohchinna hon ngah tel a, hiai zumhuai mahmah hi a. I kiliansak sim ua, kitamsak sim ua ziakin a, a taktak a i lut kha kei uh chih chiang takin om a, huaiziakin a siamsinte'n a tuition kia a zing a zan a laisim manlou a buaipih sangin a laisim mahmah hahpan in a, tunung chiang a i gam makai di, i officer liante di hi ei siamsin pawlpite hi ziakin a, laisim lam a competition exam tuamtuamte a hoihtak a hi a, i thilhih peuhmah nam representative hi chih hi theih hoih ka sa. A min pu maimai a laisim lou a, a taktak a innkuan a di, gamsung a di, minam a ding a phatuam ding a lai i sim uh hi ka hon deihsak a. Huai chiang nu leh pa bang leh bangzah hiam om din ka ngaihtuah. Tu chiang in a tuition in a i sum neih tengteng i seng a, huai chiang in a laisim manlou zen in nu leh pa toh kipawllimna hun khat leh omlou in a, i mut sung kia tate toh omkhawm in a, zingthou tuition a, school kai tawp tuition a, nu leh pa toh sun a kimuhkhopna hun omlou in a, kikepna hun omlou, kietkolna hun omlou zen in a i pang a. A gah hi tuni'n a mu thei di om kei a, tuition nasatak a i hon thangsak ma in a, civil service a hiai sang in a i tamzaw a, huai chiang in a state level competitive examination khong a a tamzaw i om a. Huai hi, nu leh pate leh a tamzaw tate toh omkhop i sawm leh chih hi ka deih mahmah. Huai zoh chiang in a ka tawpna pen ding in a, block makaite hi pahtak hoih ka sa. State capital khat a sports complex thupi penpen a main stadium tang zou kei leh leh, koi mun a kinei dek a chih chiang a, Khuman Lampak Sports Stadium a i chih chiang in a, a min bang a kithalawp huai mahmah, mi zak di leh kilawm a, Imphal a tengte hi di leh kilawm a. Huai hi, vaisaite'n nou gilvah pingpeng in a, hun sim kawm khawng in hong pai leu chin leh, vaisaite hi tua ana nailou bang leh om di, khuaksa vitvit a zan nitak a i mu lou zen a na pang bang leh om di hi a. Hichibang kikal a hi, nasatak a lungkihet lou a hon makaihna ua hiai sports complex tan hon kai tung ua, hiai complex sung a hon kai lut zou ua. Tunung chiang a leh hiai khahsuah lou a i pai tou zel in hoih ka sa. Maban a lunglut huai nawn mahmah, Manipur Film Development Corporation te hall, hall thak a khelh man leh tam mahmah leh Manipur a dia hall hoih penpen a conference neihpih hon sawm nawn ua. Imphal a teng, state capital a teng i dungzui in a, huai hoih penpen mun hon kai lut din hong kisa nawn ua. Hiai leh pahtak huai ka sa mahmah. Heutute'n ahi, an ne lou bang, i mu lou bang, ahihkeileh amau na sem man lou sungte toh kithuah man lou chiam ziakin leng kipahthu i gen ahi. Tuna oath taking nei nuam i ziakin, hiai hon sai a, a tawp tanpha hoihsak bang a la dingin, President SSPP Imphal Block Pu V Ginkhenpau a hon i pia hi. Hoih kei mahmah, hehpihtak a hong pai din kon gen a. Huan a President leh Secretary Te om thei zahzah in nou unit te mai a dingin na flag uh hi, na hon tawi ding uh ahi chih kha kon gen hi henla. Huchi dingin a hong pai khawm ule. President, Secretary a lemtang penpen in a, nou unit te mai a om chiat in a, na flag uh hi hon tawi pal dingin a ka hon zasak ahi. Na zekai man.